Aprangsi nilihin pen. Karbengong rap do ana pansitami adak mi kardom nang pajirik lo kardom. Pinya dapa birta long pen nili sa milupi karong hangpi. Aprangsi birta hepi. Herola tok biarong don plia tumpen MSC probitra rong pila pensing tok biap han kacoro. Sejin so meme non puan takar biang long arlo inglong ke dokar biarat atum ke suka cewan PJE pen charchong nang bomlang. pen 1988 aningkan tarabasa lapen phuluni along KYF ki bia hot ke claim ka cepaduk don atuma phan KYF tiripi amai pen karchupon. Non birtang ton pen arjupon iksina. Herola tok biarong don plia tumpen MSC probitra rong pila pensing tok biap han kacoro. Son sinilip lakhaing korap ho consistency ke parlo apar tarapung dherola tok biarong amekar don plia hem tuna tumpen sarkar pen kiduk kelak arat atuma phan ake joy pen PMAYG ahem kelong dun pen non ki kem kerang ke patang pami lapen aron ateng pen kontraktor sing tok bi sitame pakam ke pajum jepin pen ki kem kerang patang pami apot kacoro pajir ponlo. La penson sinilip MSC pobitra rongpi sita metara pungarat ke kiduk saide pu nang mathasi PMAYG ahem so nang pilo. Labang so nang kanghon nang kajin so thek apot choro par peklo pusi don pliarat atumpen kachoro pajirpon. La penon ke bang jian sitame nilitum dherola tok biarong arat atumke MSC alongsi dot hebji BJP a sarkar alongsi puta haladak arat atumpen MSC aphan media pen han pachini pon. Nilimen ke singrong pi dherola tok biro la an la soteng la don tita ahok lo sar sarkar pen nang ki pi arona teng pen dang ni tum hanang pilo arona teng pen si daladak local committee tum stame nang klem pi milo la pen arona teng pen si sarkar sor nang ki pi teng pen si ni tum chodeng pi milo la pen arona teng pen si akam da klem pi milo si cinghona sar MSC sistame arona teng pen ni tum hanang pilo la pen arona teng si claim lo la pen adak cinghon sing tok bi sistame alang li labang soi hem misen pen alang li budi sore nang piduno budi sore na pi pen la soi hem ni li tum patang pi milo la si cinghona sar sistame ana tok anu sistame MSC sistame alang li MSC chodet pen ni tum hanang kilang pot alang li phan stame akiru pilo penang par stame alang li anang long atok anu sitame alang li ni methangarat pu alang li chini si ni tum phan kidukilak tum phan stame alang li PMAYG alang li nang pilo sarkar arona teng pen ni tum aphana pipi melo la pen claim pi melo la pen alang li phan stame thang ta MSC man stame pumowe la pen alang li ke claim teng pen si nang pipi me posi MSC panstame churulo la pen ladak keja tum panstame alang li tum ahok pen nang klem pipi me posi alang li tum panstame akiru pilo don kon bang dolop sona mesen hen nang pila ake hai singtok di nang tum pan nang bidi sore na pi mate nang klem pi ga do wege la alang li nonamat alang li nang pi nili hemlo la pen men bi hem don nilo la pen ronjit sengnar hem don thomlo la pen alang li mithang hem pen humpli alang li budi sorena pi la pen arona teng pen sina kem pi milo la pen patang pi milo Kedamtang jakhongpo niphaing kora tok CR ni lakha kripli korkanti constituency arlo samelang so police station ke parlo jenlong mohori rong pia rong amekar bida rong hang achor ke sodet sika taropi arta thongkerat trobak dolo alang li kisoka cholong lok chiklo ejon bak dolo ke pangji la song bongpen kisoka chelangji aphan pura hempen samelang soan ke ponji aphan rong arara tumpe je pen nangchar jongsi banlo jenlong pen samelang soan ke wanji aphan akisung thepik hangjang athe kahelo kilometer in koi sosela pen towar ke mesen non puanta avelan
Inglong arlok atawar langroy langso langmek nang parnang jita dopik. Dang te kolok Karbi Anglong development akam tiklem konatlo development kaiki amat tim Karbi Anglong kithikiding atum mai meeting along kaning je adeang chun along kachibi BJP sarkar kiwang pen Karbi Anglong atok ano melang tawar misen lopu development akam ke klem tiklopu bonta inglong arlok kedo akar biatum ke pini arni anta misen alang juntun long lelang lapen misen atawar celengdon long lelang lapen ke soga celangji aphan sub center anta avelang akai ta inglong kedo akar biatum ke kisung dun lok pusi jenglong arat atum ningripon rinti tangte Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Turiram Ronghang lapen Korkanti MEC mate Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso ahinten jenlong arat aphan komentusi kisung pajok dun po mesen kedam kewang atwa mentulo kiklem po mesen kisoka celangji aphan mentulo warsai kipi po Son sinilip lakhain kora phoke paro apar tarapung along edon bikhatok bi ahem sarkar pen PMAYG hem so ke joy pen keron ahem poisa suri thong kepra hini ra pharo pho apoisa chiklo jonni aprang pen olai elo hem abang ki kimdam de det pusi alam ki keklang son sinon BJP a sarkar pen mate central pen ki dukkelak heme jangre aphan sarkar pen PMAYG ahem so akhe joy pen keron ponlo labang so ateng sarkar pen aron kapathike 90 days angbong patang nangji pusi aron pathiklo lasi aron ke koikre abang phua phan ke sodak pen kangsai aron bikoklo sitamenon apar tarapung along dherola tokbi amekar bikha tokbi aphan sarkar pen PMAYG ahem so pilo bangso ahem so contractor laki BJP local committee president Rajan Teron amethang amasi contractor lo sitame cheklo jonni bak dolo hem kim kia ko pen poisa ka olai sitame poisa ke olai det amat ahema bangke kimpi pedet la sila puson hem kim ki ako pen bank account number pen koson si poisa ka olai det loma athema aron ateng pen pulote hem so kimrang pangcheng et si poisa olai longji la sila puson ke joy pen ahem phu aphan pamang husi poisa olai pidet titita doolo pusi ongdung atum kacethan sai lasinon ke hem ahem phupen kachoningri nilitum kiduk det abang phu MEC nang chinisi hemso nang pilo lasi prapjin pen hem nang kimpi pa prapnon pusi kachoningri padopon element ke bikhatok bi ten nili tumka jolong ateng blote nang lita hem so long dun plus labang so hem so nali ke long dun aputhak nang litum a hem nang kimpi lo ma kimpi igala ma ke non ma ke hedi apoi sabang ke prang si bang ke drodam elo ni suri thongke brahim ni bang ke nasi nang tempo pulo nang tem kelang no na ke apoi sabang ke ni lipia lo mane ni like enunde nang enunong le pesi ni enunde kala bang so hem nan ham ki kima bang ke contractor ko malo ni la ke enilo hala tirona rong agamura lo eni alang li hadak kiba hei hora so atirona rong hala dili tirona rong amen ke so ni tiron ba amen bang rajan teron ni dita lalo bang government tu nang hon tang de lo posini ta ni lipatang pidete pule he themani la so hem pen ni di asap o kiduk taduk mane laso sotari plak postami hala nili puruta avidia lo mane pasabrai lo hala misin ta pahino dak lo mane sante kan ta sabrai rai lo semla
to lan sta me hin es ta me hem kelong se kenang di kiduk tima banganam nang li ling hon lo la yi tu sarkar BJP sarkar pen banang pilo ni li ka chodeng nu lo chodeng nu pen sta me ni di phan ni li kin pi pa me me liat posin ning dulu ni ta ni li ki puji bang na patang pinang pu bang se pula he di bang ke na patang pi vek na pu ni li ke tangka paisa darkar be hem tang na te choklo ora ber thang ta bala avila ni li chi thailong na na ke na li tum mata thailong lo jo pen la han lo dua be ta lan le lo nali tumla tangka ke ulai dun ke chiklo jona na prang dolo cheklo jani dolo ha chiklo jani dolo di pulo tangte la chiklo jani dolo pulo tangte la pinangan habaran paket claim atang po claim enang po chiklo jani dolo ke sarkar pen kipia de teng pulo te chok rang rang le jo chiklo thang ta check aprang prang nang ke ja to ma phanche matha pon vek nang ji an so se paprang dun bompo kedam tang ni phaing koranar kep ani phuluni constituency ke parlo borsing ronghang pathu asai hem along non nang kele ji KYF sertalin arani kar chomai pen phuluni lapen tarabasa along KYF kibia hot ke claim ka chepaduk dun atum an aphan kar cho lapen ka chikimu asai kedeng pon Bangso jai mek along mai phu chondro sing kro pen mai chipahem phu pon si mai chengpon bangso mai along alohiaman pen kache tongdun tiripi amai kongchun bang bida sing rong pi em surjo rong phar MLA dor sing rong hang em kambura kiling lapen phuluni along jutang jubat kha chinghon atum an chetongdun si arni pipon bangso mai along ingdeng trok tarabasa along kibi lapen ingdeng krepli phuluni along kibi along cepaduk atum bang pharoi sira troknar kep atum aphan mate ke claim ka cepaduk dun atum aphan karcho asai angdeng dengpon lapen non long trok lason karcho amai paman pon lang puta KYF mai phupen pachini pon Tiri amai dengpon Karbi disulung sorong aja ke bangji. Suri ini reng kau training kan ke, kan bukan nang copo. Sertalin kan juga talon. So sertalin kan juga talon pun juga kan cisik pun asal yang dengan solo. Ini dah ni itu. Koloni lah tentara basalong. Kepada pun baru kesir kebra. Kau ngerkep, kapten baru krisir kebra tongnar kebra ngerkep 1988 trok ang deng lapan ti krip yang kalau disulung sorong aja ala bang suhut kipian seci padung kemopan non kedo anak tungpan karco lapan alna mani kantang atau mopan kecik kimopon ini lada kata gue bang baru sira sarifurian abang kubang kepan itu Acu ponong ko chikimo ponong lo. Bili tung kabat hapon lahelo tiri mai hinpen 1974 ningkan akai roing hi. Lapen alang di jirpu jirpu tum. Kosena pet jona singkarang chitimong Lawrence Teron. Hong sing long pi len sing long pi. Alang litung akabor i pensi ka diri surung surung kan hang keklo. Dasan kan di cultural society kan Salang litu mong siya mahang naman tete po samtang puti. Ini karbiya te tung ka chingrum isa chakai itu jalan de jepo. Salang litu kabut kan jo. Ini karbiya te ningkan asek ningkan jangken. Elang wala din itu kecepa mai ponlong, kecingrum ponlong, kecepe ponlong isa rasa ningkan. Salang litu mapan momo sita itu makai kurki mo para lang itu kaita seramek pensi dokter. Pasal apa pun mau tapun sini orang selesai dengan kono. Tapi isi bang lah nong tuan sini lo ke lanji harus suruh ini lagi pada training kan bangke, kan bukan tu copo. Sehari lalu menimbun kado kabe minyak kep an talon ponji. Lapen peneng lah maksud non ke lanji lah maksud orang aja ke talon ponji bangke. Hari lah tunjuk rason. Lah bangke, kau yang cikgu pre ini kan krisis kep an cikgu ponji. Dia bangke, dah ini tu Harap adet angkang pia masih isi general election Februari cukup ngong, baru modal tulang yang rindu. Saya kasih sak lain kita kembang sih, ini juga bangga arti cukup pun.
pen la bangso arong aje ho ni tum Indian na president apa sih already saat ini itu kan pun lo dan non ambil tum 80% ang edisin na ko dan bangso ko sini ko lagi asal bangso non nanti lebom sertan kartu katalon pon pensi karbiya ke ditang ajuba ta korona putih yang ini ko ma support piriknya capai long andin ko to long video kan isi anggenya songsi peneng tara langso along engkan pokep kepleng Golden Jubilee Karbi Youth Festival lamangso KCS pen cepat konsi talon ponpo Januari ciklo pasti KCS hin pen alang tum niu kamang gengsi klem ponno holo keceng pen non at along karbiang long ada pi along festival manggi to along ting na festival along kekan kilun kecipaduga bangku lapen deh la bangso hut kihu ke thai du na tum hipsan pungji bangku bangpi atu mapan an edutang lapen kali tang atu man an sita pen stame la bangso cingki cetan pen mane mapai paklet tane karcu pon pajir pon kecuru pajir pon hai sayang gengsi ini KCS ahin pen deng ponno Pasi lapang so kamu deh ketan mesen akamang demo pasi non leco kartu aneh du ponmo pasi non para langsung ingin kep lapang so saya dengan kami langsung itu ikan kerap kami tum hang ponmo karena tum cipu dumi pada sini tum cokap ponmo pasi ini open langsung Pinya dapat bertabang ki lapan sekang toniklo kado kabya panstami dumi thakmi kardo